Gaqnyaef nyaef-eu Miqyaer-anr jaceuq her heu, her heu, guiqlanq huiq ma, her heu, guiqlanq yawdzanr za, her heu, gaqnyaef nyaef-eu Miqyaer-anr jaceuq, gaqnyaef nyaef-eu Miqyaer-anr jaceuq. Yawqha nar caer caer tiqkawv lof jaceuq kar-eu laq. Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-euq geur laf-anr jaceuq nar-eu laq. Aqjeq lafkhoer yawqha lof aqyawf yawshuif ma laer siqnya-eu baqdanae, aqyawf geur mae laer siqnya mirnae dawqtsaev car car-aer aqyawf-anr nae jaceuq ma. Nar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Hosanna, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Nawr tsawrmyanr nya tiqkawv, nuima nae Miqyaer-anr jaceuq. Nar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef, yawshaef jaceuq-eu, Miqyaer Sanqpaq garma. Yawshaef jaceuq-eu, Miqyaer Sanqpaq garma. Nawr tsawrmyanr nya tiqkawv, nuima nae jaceuq. Nar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya. Guiqlanq huiqma arlawr. Miqyaer jaceuq-aq yawni maqbaw. Miqyaer jaceuq-aq jir-eu maqbaw. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-anr huiq-awr, Miqyaer aqyawf-anr noeq-awr, Miqyaer-aq gor duidui-awr geur-eu ghaq baqdanae, aqyawf-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf, aqdui ha-euq zir lafkhoer, aqdui ha nuima lafkhoer, aqdui ha-euq mawrdo lafkhoer, yaqlaf luf yaqlaf caer-eu jeq pyeuf mae. Haleluya. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma de. Ngamaf nuima yur-awr nae aqcir cu savni taq-awr, nawq-eu maeqshi yur urlar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nae shar-euq cardawq, ngamaf nae shar-euq jeq yawqjawr navluf, nawq-euq maeqshi shawrjaev ni ghae-aer jeq bipyeuf lawq. เราต้องการความบริสุทธิ์ที่จะมอบให้กับพระเจ้า เราจะต้องการที่สรรเสริญพระนามของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอ จะรักษาแผ่นดินของเรา ให้เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ และพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอ จะรักษาแผ่นดินของเรา ให้เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ จะรักษาแผ่นดินของเรา ให้เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิ นำพระองค์ เป็นนำพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระนามของพระองค์จะดำรงอยู่ตลอดไปและตลอดกาล ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเมตตา และขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมีเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคน พระบิดาเจ้าข้า ขอบคุณพระองค์สำหรับเสียงสรรเสริญ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่พระเจ้าได้มอบให้แก่เราทุกคน ขอบคุณพระเจ้า ความรักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้สถานการณ์ดูเหมือนแย่ แม้หลายๆ อย่างในชีวิตของเราเปลี่ยนไป แต่ความรักของพระเจ้ายังคงเหมือนเดิม วันนี้ วันนี้และสืบไป ฮาเลลูยา ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา ให้เรานึกถึงความรักของพระเจ้า ฮาเลลูยา เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรเสมอ พระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์ทรงแสน เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการสรรเสริญ วันเวลาที่เปลี่ยนไป เวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรัก และเมตตาอยู่เสมอ เรามีชีวิตที่หวั่นไหวในการเดินกับพระเจ้า มีความรู้สึกว่างเปล่าในหลายๆ ครั้ง แต่พระเจ้ายังคงเหมือนเดิมตลอดมา ของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรร พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq yawni maqbaw. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqyawf-anr muiq-eu mirnae, ngamaf nawq-anr gurgur-aer jaceuq lar-eu ma. Sanqpaq Miqyaer nawr aer-eu, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqjaceuq ni pyeuf-ir law nar, ngaq nae kataq-euq saqlaq ghawqdar deuq shaqshaq-aer mawrmawr-aer ngaq-anr jaceuq taef-a. Ghawqshaq shaq-eu laer nya Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-eu daefzir mirtsaq khoersiq khoertav kharya jawr ngae keuvni, nawq-anr gaq-eu nuima, nawq-anr jaceuq-eu jeq, yawli maqbaw ni, nuima saqdaef saqnar mr-eu lafkhoer, nawq nae aqmyanluf bijawr naeqlaf Sanqpaq Miqyaer-or. Haleluya. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a. Nuimawr maeqshi aqdui shaqjav sheuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawq yawshaef-a. Naef tiqyir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Maqceuq dmq-a jaceuq ma, aqlaf maqbi-awr jaceuq ma, tersaq yawyoer-aer ngaq gur-awr jaceuq ma. aqgeu-anr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr-eu tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar jaceuq-a. Guiqlanq yawdzanq baqdanae, yawq-euq yawshaef-a, daef-eu tiqyuif Miqyaer taef jaceuq ma. Hawsher tawr-eu jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawyoer nargawr-awr jaceuq ma. Hawsher tawr-eu jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawyoer nargawr-awr jaceuq ma. Hawsher tawr-eu jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawyoer nargawr-awr jaceuq ma. Tersar yawyoer nargawr-awr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq-eu jeq-aq, maqgui jircoer ni aryamq yur-awr nae jaceuq nya khawf maqjir le mir-a. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, ngaq ha khar kur ngae, oqtoq-awr nae ngamaf naeq-aer jawrluf Miqyaer ma laer nawq nae saqyar biftaq baqdanae ngamaf iqnan nawq-anr ya jaceuq nya. Sanqpaq Miqyaer-or, yawmuiq-eu jeq tsawrhaqzaq nae maqaer jircoer-eu muiq-eu lafsawq deuq ngamaf gharduq nawr laeqhmq taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq naeq-aer yacan ngae, muiq-eu jeq-anr ngamaf yatanq puq-awr, arpoeq baw-eu jeq-anr ngamaf yacuv taeq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae laer ngaq ha janduq-eu ma. Khoerlof-aer durni iqnan ngamaf saqlaq saqma, aqyuif aqnyir puq yaq dae yaq Kali-aq armur ghawqmya ghaq lar uiq-awr nawq-anr jaceuq lar-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq saqlaq Jirbo aqyawf Aqda Miqyaer nawq nae kurkhof arnan-anr tsaqlar-awr nae ngamaf heugar jaceuq lar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf Jarlif yaerbof Jarlif-anr yapov ngae tiqjawr shir-eu laer aer-eu jeq-aq, daeflar-eu jeq-anr bae aer-eu mae laer aer-eu jirjeuq-anr yamawr-eu baqdanae, iqnan ngamaf laqkhaq caw caer ma. Ngaq-euq aqbawr aqyawf Sanqpaq Miqyaer-eu bawrhanr lafkhoer lurbof ni of le gar ngamaf laqkhaq caw caer lar-euq ma Miqyaer-or. Khoerlof-aer durni garlar taq-awr dzawrluf-eu saqlaq saqma maqaer, aqyuif aqnyir Kalizaq maqaer, yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-or, nawr guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq lawq. Noeqtmq-awr nae lar-eu lof-aer, of-aer ngae keuvni, nuima lafkhoer tmqjawv ni, laqkhaq caertav ni, nawq-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-or, ngamaf pi nae of-aer nyani Sanqpaq Miqyaer nawr jawr ghaq bifnaeq laf. Heunav maqtser, yamaeq yatsov saqlaq saqma deuq ngamaf nae yakhar yamr-euq yawqjeq navluf muiqdui dui-eu nawq-anr lawrnaeq-awr saernaeq-eu jeq bipyeuf lawq laer iqnan ngamaf nuima tiqsiq taef-aer taf-awr, yawma-aer gaq-awr kakhof le-euq Naqzaqlaer puryaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nuima tiqsiq taef-aer taf-awr yawzeu baw lafkhoer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqnan khoertav nuikaq nya mae lawq. Miqyaer nuisar of-eu jeq guiqlanq-eu janr tiqbyan ni bi keuvle lor. Guiqlanq huiqma-ar lawq. Aryaq heu yaq nar gar yawsanr paeq-aer bae arkhof naeq ma-ar lawq. Miqyaer bosav-ar lawq. Hello. Iqnan, aqbawr gharduq nae ya uiq ya bymr-euq yawqghaq navluf-anr, Miqyaer bosav lavsav luf laer dawqcawq puq ma. Teumirnae, heugar lar uiq taq-eu lof-aer maeqhu paw ir gharduq, aqduimaf tiqjeq sair tiqjeq, tiqtiv sair tiqtiv mr davlef kar-eu. Teumirnae, aqduimaf maeqhu paw ir gharduq, aryamq heumyaq lafkhoer danbae-eu guiqlanq shar-eu saqlaq Liqjeq aqyawf-euq gharduq pyeuf-eu mae aer lawq. Teumirnae, ciqcurni jawr-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baoq-eu Miqyaer, yawgor jawr-eu Miqyaer, yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-awr, ghoer nya gaqnya duidui-eu ngamaf-euq Sanqpaq ngamaf Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, aqbawr tiq ghaq zir jir ler-euq baqda mirnae, ngamaf tiqghaq tiqsanr jawr khawf ni-aq, heugar ya-euq yabymr lar-awr nawq-eu guiqlanq-anr noeqmawr, nawq nae baetaq-eu jeq-anr noeqmawr, nawq nae zir bifnaeq laf-eu jeq-anr noeqmawr, nawq nae zir yurkhof-eu jeq-anr ngamaf ya noeqmawr lar ma. Gaq Miqyaer-or, nawr baoq Yeqsur-euq mawr-eu ngamaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Muiq-eu partsanr-eu tsanr, jawrduq partsanr-eu tsanr, nawq-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu zanr mrluf-eu partsanr-eu tsanr bae, muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tiqbyan tiq byan khar lafkhoer nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Haiq muir-eu nar-eu gawr-eu shaqzanq naq-eu nuima lafkhoer laqkhaq maqcaer ni pyeuf-eu jeq yawqjeq navluf-anr nawr yurdzae naeqlaf yawq. Nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq ngamaf khoertav tiqbyan tiq byan khar lafkhoer ngamaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Nawq-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu zanr heu zanr yawmuiq mrluiv yani gharduq ardanq bae arsiq saq ngae keuvni nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Heugar ghaq yabif lar-eu yawqghaq nav khoertav maqaer ya sheuqghae lar-eu kharmr kharshar lar yawqjeq navluf nawr khanqsaer zanya-awr nawq mae khanqsaer damq nya-eu jeq ngamaf mrdov shardov yani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Kharshar dawq yawqdawq navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer tsafgaq nae shar-euq ma. Aqmeq. Maeqhu paw ir gharduq guiqlanq sharnaeq laf-eu saqlaq le jae yawr khawf, guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer nuisar of-eu jeq javluf-ur. Teumirnae aqduimaf tiqtiv saer tiqtiv mr davle gharduq, dawqcar sheuqghae-eu armaf, dawqcar sheuqghae-eu armaf, teumirnae tov nar, naqba oeq lafkhoer aqduimaf cardawq-anr, carpar duq-anr tiqpov carlar ma arlawq. 241, heugar heu hmq-anr anr-eu mae. 241 mawrnar tiqkawv lof-aer aqduimaf jawr nae jaceuq kar-eu. Yawqghaq navluf nuikhanr nya taef-a arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tov nar nymq-mr khoerpaw mapaw nae lar-euq maqaer, maernmr cawq maqaer, yawqghaq navluf dawqcar damq-eu, dawqcar damq-eu deuq, arlawq, carma laer noeq-eu ngeur nar, tiq mur jir nar, tiq mur laeqhmq taq-awr jawr-awq arlawq. Teumirnae dawqcar damq ma laer noeqtaq-eu deuq nymq-mr dovlar-awq arlawq. Tiqbymr ba car-eu siq-aer lawq. Maqle maqkhawf maqghae nya laer aer-eu heubymr car ma de. Mawrmawf khawf maqpar yamawr mae laer aer-eu heubymr car ma lawq. Maqle mawr khawf maqghae nya-eu jeq, yamr mawr khawf maqjan dzer nya, yawqghaq navluf ya byaerdzae yajir mae. Maqdawq nya laer maqsiq nya-eu jeq, yaqguv tsawrmawq maqtser-eu jeq, yawqghaq navluf yaqcawq garma pyeuf mae. Daqma yuirni deuq myavbi dov, maernmr cawqdeuq aer-eu khawf, mirtsaq-anr byaer-awr yawqghaq-ir mae. Maqpar yamawr mae, mawrmawr saerlar-eu khawf, mirkhoertav dzawr-eu arnawq, maqpar yamawr-eu khawf, aryamq tsaqlar ngae nan, Miqyaer-euq nymr-anr tanqpuq lar ma. Mqtav-euq shuir nymr-anr nawr ghaq hu le-awr, nuisar ya-eu nymr-anr nawr lof tawq. Miqyaer-euq kur-awr sarkhof lavler ngae nan, Yeqsur maeqshi nawr-anr tanqdzoer lar ma. Maqpar yamawr mae, mawrmawr saerlar-eu khawf, mirkhoertav dzawr-eu arnawq, maqpar yamawr-eu khawf, aryamq tsaqlar ngae nan, Miqyaer-euq nymr-anr tanqpuq lar ma. Miqyaer-euq nymr-anr tanqpuq lar ma. Ma lawq. Nymr pov nar, laeqhmq taq-eu deuq dov-aer nya mae de. Geugar nae lar-euq maqkaq, cardawq damq laer noeq-eu deuq, Yawqha nar yawzeu baw ma lawr. Saqlaq lor yawqha nar-awq lawr. Aqsaqma tiqdeuq maqaer, ngamaf nar ba jeq maqngeur jawr-eu gar, khoerpuv ceuv aqkaq ma lawr. Gar aqbawr noeqkeuv lafkhoer ngaqha khawfni dawqcar tiqnymr car nae taqmaeq ler mae ma lawr. jeq-anr tiqghaq-iq maqdzae dzeur nya. Iqnan nawr jir ngar jir yawkawr sharnoeq de, aryamq taqbi tsovni. Nawq-euq daefzir lafkhoer oe-eu kar-eu aqjeq le, laeqhmq hawr yawkawr-aer maqsanr noeq jawr nar, nawq-euq zir jir nar, tiqjeq gar gar maqsoeq-a. Khoertav daef-eu tsawrhaq tiqghae tiqghaq daef-awq. Arnan siqnya khawfni, shir-eu arnan maqsiq-a. Tsawqdov nae ghawq-ir, yawnyir dov nae ghawq-ir, shir-eu jeq-eu tiqghaq-iq maqdzae dzeur nya. Iqnan nawr jir ngar jir yawkawr sharnoeq de, aryamq taqbi tsovni. Nawq-euq daefzir lafkhoer oe-eu kar-eu jeq nae, yawmuiq-aer yawkawr-aer pov pyeuf-eu, maqsanr noeq jawr nar, nawq-euq zir jir nar, tiqjeq gar gar maqsoeq-a. Nawq-euq daefzir lafkhoer oe-eu kar-eu jeq nae, yawmuiq-aer yawkawr-aer pov pyeuf-eu, maqsanr noeq jawr nar, nawq-euq zir jir nar, tiqjeq gar gar maqsoeq-a. Nawq-euq Yeqsur jir taef-a. Guiqlanq huiq ma. Guiqlanq huiq ma lawq, iqnymr ngar tiqjaer tae tiqnymr-aer jav jeq aqsur teunae car-eu yawzaq le nya-ar lawq. Maqle mawf-eu khawf maqghae nya laer, jar-eu ngar mae-awr yaqdui tsawrhaq yaq mirtsaq-eu taf daef ngae, aryamq taq nar nar yale-eu mae arlawr. Iqnymr nae maqcar nya-awq nuima keuv-eu baqda mirnae, car nae tiqnymr aqbawr jeq keuv laf-ir taq ma arlawr. Maqle mawf-eu khawf maqghae nya-eu jeq, maqcan mawf-eu khawf maqdzawr dzeur nya-eu, yawqghaq navluf yale-eu garma pyeuf mae. Gaq-eu jeq arnav khawf, pyurshuir saef-anr myavjav khawf, tiqnan-aq yabyaerdzae yajir mae. Maqdan nya laer maeqshi nya-eu jeq, yaqguq shawr mawf maqtser-eu jeq, yawqghaq navluf yacan garma pyeuf mae. Daqma yuir nyir deuq myavbi deuq, maernmr cawqdeuq ngoer-eu khawf, mirtsaq-anr yaer khawf ya ghawq-ir mae. Maqpar yamawr mae, mawrmawf saevlar-eu khawf, miqkhoertav zawr-eu arnan. Maqpar yamawr-eu khawf, aryamq tsaqlar ngae nan, Miqyaer-euq nymr-anr tanqpuq lar ma. Mqtav-euq shuir nymr-anr nawr ngaq aqhu le khawf, nuishar ya-eu jawrduq-anr nawr lof tawq. Yeqsur ngaq-euq kuqkhawf sheuqkhof lavler ngae nan, Yeqsur maeqshi nawr-anr tanqdzoer lar ma. Tiqpov carpov ma lawq. Maqle mawf-eu khawf maqghae nya-eu jeq, maqcan mawf khawf maqdzawr dzeur nya-eu, yawqghaq navluf yale-eu garma pyeuf mae. Gaq-eu jeq arnav-anr khawf, pyurshuir saef armyav ya khawf, tiqnan-aq yabyaerdzae yajir mae. Maqdan nya laer maeqshi nya-eu jeq, yaqguq shawr mawf maqtser-eu jeq, yawqghaq navluf yacan garma pyeuf mae. Daqma yuir nyir deuq myavbi deuq, maernmr cawqdeuq ngoer-eu khawf, mirtsaq-anr yaer khawf ya ghawq-ir mae. Maqpar yamawr mae, mawrmawf saevlar-eu zir khoertav dzawr-eu aryamq, maqpar yamawr-eu khawf, aryamq saflar ngae nan, Miqyaer-euq nymr-anr tanqpuq lar ma. Mqtav-euq sir nymr-anr nawr ngaq aqhu le khawf, miqshaq ya-eu jawrduq-anr nawr lof tawq. Yeqsur ngaq-euq kur khawf, sheuqkhof lavle ngae nan, Yeqsur maeqshi nawr-anr tanqdzoer lar ma. Yeqsur maeqshi nawr-anr tanqdzoer lar ma. Guiqlanq huiqma lawr, maqcar nya-awq. Aqdir aqma-aer nuima keuvlaf-eu shar jeq pyeufma lawr, yawqha navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq nuiluf-awr lawr guiqlanq huiqma. Jawrma sheuq-eu, jawrma sheuq-eu, jawrnar dov-ar nya taef-a de. Aqnyir de, terjeq tersar maqmuiq nga lar, dawqtsoeq hmq-a lawq heu-aq. Aqheu taef, ardov maer-euq pyaq nae aqyawf maqshir-eu keuvni, khoernae tsartaq khoer lawr maqghae nya lawr. Teumirnae tsar banq tsarlaeq khawf ni-aq, iqbax taqtaq naeq-a de. Tersar tersar ma terkeuv maqdeq khawf ni. Tiqpiq buqzir kur ngae maqmawr nya le, darma buqzir kur ngae maqlor mir-a. Teumirnae sharnoeq hawnar ghawqshaq ghae-eu mir-a. Tiqghaq aqda miqzir maqjawr mir-a le. Tiqghaq aqda maqjawr tserzanq myawqnya, tiqma maqdaef tseqdui ngaeqlar mir-a. Teumirnae sharnoeq hawnar ghawqshaq ghae-eu mir-a. Tiqghaq navma miqzir maqjawr mir-a le. Tiqpov kawrsar pov ma siq le. Tiqpiq buqzir kur ngae maqmawr nya le, darma buqzir kur ngae maqlor mir-a. Teumirnae sharnoeq hawnar ghawqshaq ghae-eu mir-a. Tiqghaq aqda miqzir maqjawr mir-a le. Tiqghaq aqda maqjawr tserzanq myawqnya, tiqma maqdaef tseqdui ngaeqlar mir-a. Teumirnae sharnoeq hawnar ghawqshaq ghae-eu mir-a. Tiqghaq aqda miqzir maqjawr mir-a le. Aqduimaf maeqhu paw yaer ka-eu. Nymr nar, nymrsanr pyaq, nymrsanr pyaq-aq, hawr-eu aqbawr-euq daef-eu yirgaq janrgaq aqduimaf-anr jamaeq naeqlaf taef-a arlawq. Teumirnae nymrpov nar, nymrsanr pyaq jamaeq laf gar nar kar-eu. Aqyawf navluf-anr duqtanq-anr hageuf ma arlawr, ha-eu maqbyan maqloq-eu yawduq baw mae. Shaqzanq taeq nar, maqtaeq haw deuq nar, maqsiq nya arlawr. Ngaq irkanr saqlaq sar nae lawqler dziqler-awr nae lar-eu laer ngaq-euq paq can tae-a. Parpiq paq lafler lawrle-eu laer aer-aq ngaer-awr nae irdzeur nae parpiq paq lafler taq-anr arlawr, heulof ghae mirnae ha-eu maqloq maqbyan ngaer jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer ardanq bae dawq lof-aer nae mawf mir-a arlawr. Nar gar larkeuv naeqlaf-euq saqlaq saqma saqlaq lor arjov nae danqbae-awr saqlaq aqduq saqlaq li jeq, saqlaq lawqpaq, saqlaq arpo, saqlaq sar, saqlaq yawmyaq ghaq-anr nga arlawr de. Ngaq-euq cawqdeuq arlawr saqlaq ardui guiqlanq zawr huiqdui dui mir-a arlawr. Ngaq-euq heugar heu bof bof-aer jawr ngae, ngaq per tser cawv ir-euq mirnae, saqlaq ardui-anr janrnaeq laf laer mircif shar-anr ghae-awr nae aqyawf nae janr-euq taeqlaw bawlaw-aer janr-eu zawr muiq nga arlawr. Smq nan jav ngae nae janr nmr jeq heu navmaqtser janrmuiq nya nga guiqlanq huiqdui dui mir-a arlawr. Nar, irkanr paw jawr-eu bardawv jawr-eu Kalizaq deuq, mirnan tiq maf huiqnan tiq maf tiqnan sar tiqnan heulof-aer larkeuv naeqlaf gar yamawr ngae laqkhaq zawr caer nya arlawr de. Arsiq arluv zeur deuq zeur, narkor zeur deuq zeur, aryaev zeur deuq zeur, saqlaq lof-aer jov manr jeq ghaq doer doer saef nga mirnan nga tiqpov lar-awr nae ghof ir-awr nae, iqnan ghae parlar-euq mirnae arlawr. Aerkhawf nuima keuv gar yamawr ngae laqkhaq zawr caer nya arlawr de. Kalizaq-euq armur-euq saqlaq saqma, buqcawv kavmaqkav deuq maqaer, paqta coco maqaer larnaeq laf-euq mae arlawr. Ngaq-euq yawbui heu ngaq kanr jav lawnmr-aq, ngaqma-euq pu-anr jawr-eu khoerdeuq-euq gar myavpyawq-anr khaqnav laef laef-aer yaqtsir laef laef-aer khawf ni ghawqmya ghaq ghaqjar caw mr naeqlaf-eu nga laer keuv noeqmawr keuv-awr nae laqkhaq caer-awr nuikhanr shir mir-a arlawr. Nar, iqnan heumyav nuinyir maqoe nya ngaq laer nuinyir maqnyir heulof-aer oe nya heu laqkhaq caer mir-a, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqjeq mirnae nar, nuima keuv ngae-aq lawrbaq kaq-eu laer aer-eu aryamq pyeuf-eu baqdanae, maeqhu paw nar ngeur dzaeq, yawqha zawqjir pyeuflar-euq nawq zawqjir taer mr deuq-awq laer aer-eu ghae keuvle nya ngeur jeq nga laer arlawr. Heulof-aer noeqnoeq jawrle heu aqdui maqmawr haw-euq heu nav nar ghae nargawr heu ja baqdanae, guiqlanq huiqdui dui mir-a arlawr. Aqgar maqlar keuv nya-eu aqdui aqkaqzaq ghanrcae aqyuif aqtsu pyeufluf-eu saqlaq lor arjeq saqlaq lor lurkaf maf ghae arlawr, nuima keuv lafkhoer aryaev lawqmur zeur naeqlaf, dawqtsaf tsaf-anr keuv naeqlaf-euq gar noeqpoeq duidui-awr noeqmuiq duidui ma, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Maqaer mirkhanq-anr jawr-eu saqlaq lor lawqdoq ghae guiqlanq shar caw luf ma laer ngaeqle mae arlawr de. Nar cawq yawqghaq navluf nuima keuv lafkhoer heulof-aer larkeuv naeq-awr nae shaqzanq caw mr naeqlaf, tiqkawv lof-aer yawsaf yawpir yawlanr lanr aryaq-anr khawf heulof lar naeqlaf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqbawr aqyawf-euq ngaqda aqyawf-euq zirga-euq garkawv-anr tafler nar, zaq oeq ghaq jawrlar arlawr. Ngaqda nar aqli smr ghaq aqbur tiq ghaq laer, zaq oeq maernmr ngaq ha maernmr arlawr. Aqli smq li mirnae zaqyo kuiqma smr ghaq jawr nga lawr. Kuiqma laer aer laf, kuiqma aer laf-euq aqgeu tiv-anr lawnmr khawf ni lof-aer aer ma arlawr de. Nar, aqyawf-euq zaqyo-euq nae daefle-euq aqyawf oeqpaq oeqma deuq sanrgawf ngae 11 ghaq byan nga arlawr. Hawr-eu aqyawf-euq oeqlaeq laer aer-eu deuq-anr keuvni daefmawr-euq mirnae, yaef ghaq jawrle nga. Oeqlaeq, laeqnmr tsuif lmr maqir keuv nga. 83 khof lanq tiq khof-anr bae arlawr, daefle-euq khoer 83 khof khawf ngae aqyawf zir jir-euq mae arlawr. Aqyawf aqgeu gar daefle-awr aqjox-aer jawr-euq la laer yawnymr nymr laer ya aer-eu law nar, lafbui mirkhanq-anr siqsawr pav nav-euq lafkhoer anr-eu sirdir sha laer kur-eu, lartsa paw tawfler gar gar naqsui kaq laer jawrgawr kaq-euq khoer paw pav ir ghae gar gar daefle nga. Covid dovlar-eu maeqhu bala nyiq siq khof-aer saqlaq sar nga nyaf le ngae arlawr, aqli-or laer, nawqda heugar daefle-awr heugar huiqlar-euq uqtaf, nawqda heupu-anr bae kur geuf-awr sanqbof maeqmaeq-aer jawr aqli-or laer aer-a arlawr. Nar ngaqda sanqbof maeq-eu tsawrhaq geuf haw-euq laqkhaq caer-eu mirnae, tawlavsaf nae saqlaq sar nae bidae-awr nae ngaeqcawq ngaeqcawq-anr ngaeq-anr le. Nar iqnan gar jov khawf deuq nawmaf-anr ghaq bi haw mawf mir-a laer laejae-euq ma. Computer bae ngaq-euq mrmyawq taqduq bae hawler ngae-aq, khoerjeq mr paq-eu jeq mr paq-aer ghae sharnoeq paq-aer ghae maqpov mawrnya tiqjawr maqpov nya arlawr. Dawqja ja gar lof yageuf-eu mae. Teumirnae ngaqda nar 60 khof-eu maeqhu arlawr, lafbui mirkhanq-anr lafbui sanqbof maeq yaf-eu kur geuf nga arlawr de. Kur geuf nar kur geuf nga laer ya aer nae khawr ngae iqnan kur deuq lawnmr nmr maqnya lawr arlawr. Aerkhawf, daefdov le-euq lafkhoer aqyawf nae mr yaf-euq khoer-aq kur geuf yaf nga arlawr. Nar, maqmr mirkhanq lafkhoer paw jawr-anr le shaw nar, meuq ya meuq laftav paw nae navlaf lawrgawv tsaev nae jawr-anr le shaw nar, dzoeqma geuf geuf-aer tiqpuv sar tiqpuv can ngae, meuq jeq dawr doe le ngae, aqli-or laer nawqda dzoeqma geuf-awr nae jawr-euq ngamaf pu mrkar sharkar lof-awr nae tiqkhof bawrtsanq-anr shaq ghawqmya mawr yabeu midzaq laer heulof-aer aernaeq laf-euq mae arlawr. Dzoeqma geuf geuf-aer lof-aer jawrka le-awr nae aqyawf aer-eu, Arlawq de, zaq-anr gaq-eu garkawv lawnmr maqja ma. Aqda aqma yawqghaq navluf yawqha zaq-anr bae khar ghaenya lof gaq mae arlawq. Aerkhawf tiqdawq aqyawf nae aer-eu khoer, lafbuiq mirkhanq-anr nae caevle ngae, lafbuiq mirkhanq-anr nae-aq, lafbuiq-eu mirkhanq kavfaf-anr laer aer-eu khoer ghae le ngae, yaqcoer surgaq tiqgar bi di-eu laer ghae le ngae, aqda smq pov caevle laer aer-a. Arlawq, caev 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 shaq gar dur ma laer, pyurpanq smrpanq aqyuif aqnyir deuq-anr bisiq-euq khoer, khoerdeuq nae lavgeuf shaw-aq laer, aqyawf pyur cuiv jav-eu khoer mirnae aqcawq nyaef mirnae caevdov le kaq-anr bae, ghofler caevdov le laer smq pov janr ngae, khoerdeuq nae duqdzaq laer aer mae. Arlawq, khoertav nmr maqngeur paq-awr aqyawf ghae haer-eu khoer ghae, lavbyov jir zmq dzaq jir zaq cu mirnae lawr arlawq. Aerkhawf tiqdawq, maqmuiq-eu jawr-anr le ngae, arwaf luvshuir bigeuf-eu laer nyaef nyaef-aer can-eu khoer, nawmaf zaqdeuq miqbeuv baf-anr nae arbawr uqmov uqyaer bidae-ir nar, ngaqda maqsheuq dzeur naeqlaf-euq mirnae laer, uqtsar bi lawq-ir nar, ngaqda maqsheuq dzeur naeqlaf-euq mirnae laer, maqbi noeqmawf-awr nya laer sheuqsheuq-aer pawrpawr can le laer aernaeq laf arlawq. Nar, dzoeqma geufgeuf-eu heulof jawrka lef-euq nar, Tavceqlir meuq-eu dawqpae, Tavceqlir meuq-eu dawqpae heugar oekeuv ngae, arlawq, Tavceqlir meuq-eu dawqpae oekeuv ngae, ngaq ha maernmr huiqlar nar, meuq daegar jawr-ir-awr nae, Kalizaq pu jawr-ir mir-aer Kalizaq geuf le, arlawq, Kalizaq geuf nar, 20, 30 khof byanlar nga ngaqda ghae Kalizaq geuf. Aerkhawf aqyawf aqdir aqma-aer Yeqsur Kali-anr jan ma laer ngaq khaqmae nae aqyawf-anr narhaq keuv mirnae, aqyawf Yeqsur Kali-anr jan mae laer ngar siqduq ma arlawq. Aqyawf hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq lawnmr-aq, aqjox pyeuf-eu khoer ngar sarkir maqkamq nya nya. Aerkhawf aqyawf daefzir-anr hawngae, hawqdzaq yawqbymr navluf arlawq guiqlanq maqshar ni hawq tiqjur maqdzaq arlawq. Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer hawnar, arbawr hawnar arsiq siqnya taef-aer lof-aer aqyawf mr gar hawnar, nmr-aq tiqtiv-anr janlar-euq nga laer noeqtmq noeqtmq jawr-eu ma arlawq de. Aqyawf heulof-aer guiqlanq shar mae yawjawr navluf ngar aqyawf-anr narhaq haw ma arlawq. Aqdui-euq jan-eu jeq heu aqjeq maqanr lar lawnmr khoerpyawq-anr mrdov shardov laf jeq khoer maqdov lar yar laer ghae ngar ghae tov-aer jan ma. Teumirnae ngaqda aqyawf nar arlawq Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, hawr-eu mirtsaq khoertav daefle ghae zir ghae baw-awr nae daef-euq mirnae, guiqlanq huiqdui dui aqda pyeuf-awr nae, aqdir aqma-aer iqnan saflar-euq ghaqnav naqduq baqlaqdirsu-anr jawrluf mae laer ngar jan ma arlawq. Teumirnae aqdui nuima lafkhoer ghawqshaq ghae mya lor laer nar, ghawqshaq-aer ghae taef-aq, iqnan taf nar, shirtaq ghawrmawr ghae maqpar yamawr arlawq, tersar mawr jeq maqpar yagaq nya, ngaq nymr-awq maqgaq nya pyeuf-ir shaw nga arlawq. Aerkhawf tiqnan keuvlar nar, Kalizaq nuijan jav-eu lof-aer saflar-euq ghaqnav naqduq-anr tanqdzoer ler-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq shuir nae khawf taq-eu jawrduq khoer aqdui-anr of-eu jeq bir-anr ngaqda nae ghae tiqkawv lof yajawr ler ma laer siqduq baqdanae laqkhaq caer duidui mir-a arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr nuima keuv lafkhoer hageuf ma keuvlaf ma de. Aqduimaf-anr aqbawr-euq yirka janrka janaeq laf-eu gar yagaq ma arlawq. Teumirnae nymrpov nar, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu aqjox-aer taf-eu nya laer narhaq-eu gharduq, saqlaq lor arjox saerpar arlawq. Teumirnae aqyawf-euq aryamq pyeuf mae. Sawrshir yawbui-anr lar-euq mirnae, noeqshaq cawma laer aer-eu maqngeur-eu aqdui Kalizaq-euq nuijan nar, aqbawr aqyawf Miqyaer nae lanq taq-euq jawrduq-anr jawrler-eu mirnae, laqkhaq caw caer caw-eu tsaq arlawq. Mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Maqhuiq maqmanr-eu khawf, maqnya maqdawr khawf, saqlaq armyanr laer tawv taq-euq mirnae, ir ir lar lar za can mir-a ghawqmya gar lawr. Guiqlanq ma saqlaq jir noeqkeuv naeqlaf-awr nae, kur cawq keuv naeqlaf-eu arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, tiqjeq maqjanr minav-aer Miqyaer-euq dawq tiqdeuv tiqtsanr guima jeq uqter lawr. Dawqma sarjax yawshuif dmq-eu lafkhoer, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 1 arlawq. Nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr sanqbof nyiq jeq tiqjeq bof-eu gar tafler-eu garkawv nga arlawq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 1 lafkhoer aqkaq-euq sanqbof nae tiq ghaq guinaeq laf nya mae lor. mirtsaq heu khoertav aqdui jawrluf-eu yacmr pyeuf-eu aqdui-euq ghawrmawr Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu-euq khoertav aqdui jawrluf-eu yacmr pyeuf-eu aqdui-euq ghawrmawr heu cawv-ir ngae, aqdui bijawr-eu gharduq Miqyaer nae mq khoertav tsovtaq-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu nymr jav ma laer aqdui siqnya ma. Guiqlanq ma lawr, nymr guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngamaf laqkhaq caw caer lar-euq le. Aerkhawf, aqcawq-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq nga laer nar, yawbui heulof jav ngae laqkhaq caer-eu garkawv maqja. Noeqshaq noeqzanq-anr myavbir dov-eu garkawv taef-aer ja-eu mae. Aerkhawf, ngamaf nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrhaq tiq ghaq nawr jawrgar ghoflar ngae, laqkhaq caer duq, yawmuiq jawrshar dov-eu jawrduq-anr jawr-anr lar-euq mirnae, ngamaf laqkhaq caw caer-eu aryamq le. Yawbui heu lafkhoer muiq-eu shawr-eu saflar yawshawr Miqyaer, ngamaf dzawgeuf laer ghae Miqyaer nawq-euq dawq dzaw ngaejawr, yawmuiq paq-aer narhaq geuf nyani, ngamaf-anr dawq ngaeqghae nae sheuqghae naeqlaf siq. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, tsawrshir yawbui lafmuir lof jav ngae aer ma. 83 khof byanlar nae shir-euq mirnae saqlaq yawf ardov jawr nga siq lawr. Aerkhawf ardov teu deuq jir nyi, heulof nymr tsovbof-anr nae jawr nga laer-aq, aqda jawr-eu mirnae yawqha-euq nymr laer maqaer-a lawr, aqkaqzaq nar lawr, aqkaq tsawrjeuq nar, aqda aqma har jawr khoerkeuvni, aqda aqma nymr jawrle laer yawqha-euq nymr laer maqaer dov shaq-a lawr. Aqdui aqkaqzaq-euq deuq jeq deuq kawv nar-aer ma. Aerkhawf nymrshaq pov nga laer nar-aq, heugar jawr-eu deuq yawqha navluf tsawrhaq aqda daqlar nga, aqda maqjawr-eu mir. Aqkaq-eu dawq nar, aqda aqma maqshir nar, zaqoeq maqghanr lar jeq. Aqkaq dawq daq dawr jav nga lawr. Nar mir-aer aqma aqda tsawrhaq khavlar-awr nae Miqyaer nae sheuqkhof-eu taf nar, zaqdeuq jir yawqha-eu nymr yawqha nymrdanq yawqha za teq lar nga. Tsawrhaq khavlar-awr nae, aqma ma lar-awr nae heulof za teq nga lawr. Aerkhawf ni, teu taef-aer maqngeur parjav nga laer aqkaq dawq daq nar lawr. Aqda shir shir nga laer yarkhaq maqshir laer parjav nga lawr. Aqda aqma nae mr dav taq-euq jirdzov jir-eu par tsoeq-anr zaq nae par tsoeq lar baw nga jeq lawr. Zaqmiq aqbur-anr keuvni par-aer keuv taq nga. Maqshir shir nga laer nmr ngaeq maqshir-a laer lawr. Maqshir nmr ngaeq miq-anr taqyaq laer lawr. Arhu ma nar, aqkaq-euq deuq jeq deuq kawv nar, saqnmr saqpar zaq garkawv teugar aermawf nga lawr. Aer teumirnae, jan-eu tsawrhaq maqaer, maqjan-eu tsawrhaq maqaer, aryamq jir-awr Miqyaer jawrgar ghofler ngae-aq, yawqghaq navluf zaqha geuf coer-eu garkawv mae. Aqkaq dawq par aertaq-eu nar, 100 khof-aq, zaqnyiq maqdov coer-a laer par boftaq, parjav nga. Nar 1000 khof-anr nga aernar, bawrtsanq sanq-iq maqdov coer-a jeq. 10000 khof-anr nar, khaqlo deuq jir maqjav coer-a jeq laer aernaeq. Teumirnae yawqghaq navluf zaqshir-eu aryamq keuvlar nar zaqshir mae laer. Teu-aq, marmarni aqdui-euq zir-anr pyeuflar-eu maqcaev dzeur nya-eu jeq garkawv mae laer, uqshoe dawqcar car gar zagaq-eu lof-aer lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq dawq uqshoe gui-eu heu tsanr haw ngae lawr. Uqshoe aqduimaf cawq saqlaq dawq nae gui naeqlaf-eu nar, khoer saqlor Pawrluv nae bof-eu dmq maqngeur nya-a lawq. Heudmq nar, aqyawf nae gui dmq nar ya cmr laer aer nya. Aer-awr saqlor nae bof dmq nga laer nar, saeqghawv laer boftaq, aqdui ghawrmawr heu saeqghawv. Teumirnae nymrshawq lafkhoer aryamq har ghaenya gar nae lavtsuv-awr nae-euq nyiq dawq smr dawq dzawgeuf lar ma-euq uqshoe gui-eu Miqyaer dawq-anr gar tafler-awr nae-a lawq. Aqdui-euq jawrduq-aq, mq khoertav jav ma laer aer-eu dawqtsuif-eu garkawv, aqdui-euq jawrduq mq khoertav jav ma laer aer-eu, Miqyaer-euq dawq heudeuq-anr tafler-awr nae aqdui par gui haw ngae lawr. Dawqma sarjax yawshuif dmq-eu lafkhoer, 2 Beqtuvluv, 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 13, 14 lafkhoer jir nyi, heulof-aer garkawv gar tafler nae boftaq lawq. Aqyuif nyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv mirtsaq-euq saeqghawv laer, aqdui jawr-eu mirtsaq-euq saeqghawv laer aer-awr nae zmqtaq-euq dawq jav ma. Aqdui jawr-eu mirtsaq-euq saeqghawv heu cawv-ir ngae, luf-ir saer-ir ngae, aermawf dawqkawq-aq, aqdui-euq mawrdo shiqshaq heu mirtsaq-euq saeqghawv lof-aer daeqdzaq-awr nae aertaq-euq da. Mirtsaq-euq saeqghawv heusiq aryamq jir ngae, cawv-ir ngae, aqduimaf-anr khaeqlaer dawq paraer kan taq nga laer nar, khanqtaqlanr laer aer nga. Tsawrhaqzaq nae tsov-eu nymr maqngeur, tsawrhaqlaf nae tsov-eu nymr maqngeur, Miqyaer nae tsov-eu nymr, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu nymr-anr bae bijawr ler-eu gharduq, nymr teugar jav ma laer aqdui Kalizaq noeqtmq jeq, arlawq noeqtmq taq-anr nae jawr laer aer nga. Aqjeq mirnae lof-aer nga nar, ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur Kali-euq garkawv deuq-awr ni siqnya-eu khoer aqjox-aer nga nar, Yeqsur Kali-aq, ghawqmyanr kar-ir nae zafkale hawq pyeuf nya, aqnymr nae zafkale hawq pyeuf nya, khaer Pawrluv siqnya taq-euq garkawv. Khoermirnae, aqjox par ghae law-anr khawf ni-aq, coe laer zafkale-eu deuq nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq, coe laer Yeqsur Kali zafkale nya mae laer jan-eu khoerlof pyeufler nar, heugar maqshir nyi jawr-eu deuq nar, siqyaq jir-euq ghawrmawr heu maqshir nyi, tiqkhaeq taef-aer caev par-awr nae, Miqyaer nae lar jawrler-eu garma pyeuf-eu. Aerkhawf shirdzeur taq-euq deuq jir nyi, ghawqmyanrni kar-ir gar zafkale nar khoerdeuq jir nyi tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-awr nae za jawr mae laer, ghaqkhaer Pawrluv lof aermawf-eu garkawv heu nga laer nar, aqdui shiqshaq jir-euq ghawrmawr hawr nae mawrdo heu parlar-euq garkawv-anr ja mawf-eu mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, iqnan keuvni jan-eu tsawrhaq deuq Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq-anr za jan-eu nar, Yeqsur Kali Aqda Miqyaer maqngeur nar aryamq-anr law maqsiq nya laer aertaq, Miqyaer dawq aqgeu ngae zafkale-eu laer. Teumirnae aqdui aer-eu garkawv heu nga laer nar, paelar duidui nmr nga laer siqnya-awq jeq. Teumirnae paelar duidui lof garkawv heu lafkhoer aqduimaf aqjox-aer yawdaef yadaef nga laer aer nar, smrdawq dzawgeuf lar ma iqnan arlawq. Ardanqbae dawq nar, mirtsaq-euq saeqghawv laer aermawf nga. Ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 1-eu lafkhoer lawr. Mirtsaq-euq saeqghawv aer heu nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv nar, aqduimaf-anr arbar nyiq bar bimawr mawf nga. Mirtsaq-euq saeqghawv laer aer-eu heu nar, irkanr khawf aermawf gar nae, aqdui mawrdo ghawrmawr khawf aermawf, aqdui-euq yawdaef daef-eu gar khawf aermawf, hawr nae aqdui-euq siqyaq jir-euq ghawrmawr khawf aermawf nga laer heulof boftaq. Aermawf dawqkawq nga laer nar, mirtsaq heusiq-eu khoertav aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr yawdaef daef gar aer-eu mae laer aer nga, mirtsaq-euq saeqghawv de. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nga laer nar, jan-eu tsawrhaq-euq daefzir maqjir khoerkeuvni, aqgeu jeq za tanqpuq-eu maqaer, aqgeu jeq za mawr-eu maqaer, aryamq arlawr khoer dawqtawvluf-anr bae aerkeuv mawf-eu mae laer nga, mirtsaq-euq saeqghawv laer aer-eu dawqtsuif. Arlawr iqnyir deuq, heu-aq ardanqbae dawq yawnymr nymr laer aer ngae lawr. Mirtsaq-euq saeqghawv laer aer ngae, aqduimaf yarsaq ir-awr nae saeqghawv ghawv-eu teu pawqlawq nae ghawv maqaer, aqjeq nae ghawv maqaer, tiqkhaeq nar geu shir lar shaw-iq mae lawr. Nar mirnae gar arpir tawv leur laer ja nga lawr, aqduimaf piq tawv ghanq laer, tiqkhaeq nar arpaf khoer shir lar nar za mr par jeq. Khoerlof durni, saeqghawv khoer-aq, aqduimaf-euq zir-aq khoernavni ngir maqgmq-a laer aermawf nga, mirtsaq-euq siq khoertav lawr. Nar mir aqbawr aqyawf jir nyi, aqyawf aryamq jir nga. Teumirnae aqduimaf jir zaqkhav geuf coer nga. Ghawqshaq shaq-aer ghae ghae taq jawr, aqbawr aqyawf aqjawr deuq jawrzar Miqyaer nae laeqhmq taq ngar, jawrzar muiqdui dui-eu par tsanr bae jawrler dzeur mae laer, aqduimaf khoerlof-aer noeqshaq nar, noeqshaq-eu caeq-anr jeq-anr bae, noeqshar-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, danzar bae jawr danq lar nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq iqnan, aqduimaf-anr khoerlof-aer aermawf-eu nar, dawqma sarjax yawoer dmq lafkhoer ghawqmya gar boftaq-euq aqdui-euq zir-aq arnavni kawr nga aernar, yawkawr kawr-eu, heucar caev kawr taq-eu jeq, hawr nae khaqdzer, heugar zaw-eu khaqdzer khoer yawjeq miqjeq teugar daema-anr teugar, aqyawf tsiqdzaq mawf-eu arlawr lawrzaq maqaer, aqjeq jeq zaq maqaer, za ur ga maqaer, khoer mawr taf nar, khoerba zawqzawq jawr khoer tiqpov taef-euq, tanqgeur sirle laer aer mae laf deuq ma. Coer laer zaw ka lef-ir nae, aqyawf dzaq mawf-eu jeq tsuvle-eu khoer arnavni kawr-a laer aernar, aqdui zir khoernavni kawr-a jeq. Mirtsaq-euq siq khoertav jawr-eu heu-aq, ghawqmanr maqghae-a laer aer ma. Teumirnae kharjawr khoerkeuvni, yawmuiq jeq taef-aer ghae nya nar, yawmuiq jeq taef-aer ngaeq, yawmuiq jeq taef-aer mr nae jawr nar yawmuiq mae laer, aqduimaf-anr khoerlof ghaq bimawf aqyuif deuq de. Teumirnae mirtsaq-euq saeqghawv laer aer-eu dawqtsuif nga laer nar, aqdui tsawrhaqzaq nae tsovtaq-euq saeqghawv-anr aermawf-eu hawq ngeur. Miqyaer nae saqjaev yur-awr nae aqdui-anr bae-awr nae saqbaw-anr nae bidaef naeqlaf-eu siq aqjir ghawrmawr gar khawf aerkeuv mawf nga. Hawr nae jan-eu tsawrhaq mirtsaq-euq siq khoertav yawdaef daef gar khawf aerkeuv mawf-eu nga laer aer-eu dawqtsuif mae, mirtsaq-euq saeqghawv laer aer-eu nar. Nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer nae tsovtaq-euq nymr, mq khoertav maqbyav zir zif-eu nymr tsawrhaqzaq nae tsov maqngeur, tsawrhaqzaq nae tsov maqngeur laer aermawf-eu, aqdui ha-anr arbar bimawr mawf-eu tiqbar nga laer nar, aqdui ha-euq mawrdo ghawrmawr heu-aq, Miqyaer nae tsovtaq-euq nymr bae bijawr ler-eu gharduq, heugar jawr-eu heu lawr maqyaef yawkaq, khoergar jawrler nyani gharduq, bi laeqhmq-eu aryamq-euq saeqghawv pyeuf taef. Aermawf dawqkawq nga aernar, aqdui gar jawr-eu heu-aq, mirtsaq saeqghawv-anr jawr-eu heu-aq, Khoergar tiq mqmaq maqbyav zir nae mqmaq maqbyav zir zajawr-eu gharduq, zajawr ler-eu gharduq heugar jawr nga nae zalaeq hmq-eu saeqghawv lafkhoer jawr nae zalaeq hmq-a laer mawf. Aermawf dawqkawq heuzir aqdui mawrdo ghawrmawr heuzir lafkhoer nae zalaeq hmq-a laer mawf. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf khoergar jawrler-eu gharduq dawqluf ngae aerlawq. Khoergar jawrler-eu gharduq dawqluf ngae, aqdui dawqpae gardzer jawr-eu deuq, maeqhu maeqnan, narkhan, hawr ghawqmya jeq, aqdui-anr khoergar maqbi jawrler nyani, gheu khof-eu, gheu pyav-eu, lavlaeq lavca lar-eu, garghof gartaf bi taflar-eu jeq ghawqmya jeq jav nga aqdui-euq zir-anr mae. Nar khoermirnae, aqdui-euq zir heu heugar jawr ngae nae, saeqghawv-anr jawr ngae nae, aryamq jav ngae nae, khoergar jawrler-eu gharduq garghof gartaf maqtaf ni, lafkhoer lafnyir khawf maqbi beular ni, Miqyaer-euq dawq aqdui khoergar jawrler nyani, dawrcoeni aqjox ni maeqtaq nga, aqjox-aer sheuqmaeq taq nga, aqjox ghoe-awr nae, aqjox ghae-awr nae, aqjox cantae-awr, aqjox daefcaw-awr nae aqdui le nya-eu garma danr-eu nga laer, aqdui zaqdzawq geuf-eu mae. Khoer lof-aer maqghae-euq taf nar, aqdui-euq daefjeq daefkawv heugar mirtsaq heusiq-eu saeqghawv-anr jawr ngae, aqdui-anr gheu ngeuq lar-eu jeq, aqdui-anr saeqtiq tiq lar-eu jeq, aqdui-anr bae maqtsaq maqtsanr-eu jeq nae, Miqyaer-euq garma naeq-aer gheu ghawq lar-eu jeq, gheu pyav lar-eu jeq, gheu dov lar-eu jeq nae bi can taeq lar-euq nar, aqdui-euq zir lafkhoer can anr lar-euq duqcir khoer hmq baqdanae, Miqyaer jawrpaw maqle nyani, yawqpaw yawq gheu pyawr shawq-iq. Garkawv nga nar, aqgar jav nga aernar, nawr bi gheu pyawr le laf, maqbi gheu pyawr le laf, aqgar jav mae nar. Iqnan, aqduimaf jan yawqghaq navluf, aqdui gaq-eu aqbawr heu 83 khof byanlar nae zirjir ngaejawr, Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-euq Baqlaqdirsuv mirkhanq-anr laer saqlaq aer-eu, khoergar jawr mae laer aqdui laqkhaq tiq caer noeqtmq khar lar ma. Aerkhawf, aqyawf-anr maqhageuf-eu tsawrhaq deuq-anr bae, nawr ngar maqdar tsaev-ir nya nga. Heughaq Miqyaer naeq-aer yajawr mae, Miqyaer nae tsovtaq nymr yajawr mae. Tsawrhaqzaq nae tsov-eu nymr maqngeur, Miqyaer nae tsov-eu nymr bae yajawr mae laer tiq ghaq ma. Aqdui jir maqaer mawf, maqaer nya nga. Aerkhawf, aqdui lof-aer jan-eu tsawrhaq deuq nar, mirtsaq heusiq khoertav zirjir ngae Miqyaer jawrgar yajawr ler mae laer aqdui nuijan khoerlof-anr nga. Teumirnae tsawrhaqzaq nae tsov-eu nymr jawr-eu navmaqtser-aq, Miqyaer nae tsovtaq-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu nymr hmq gar zajawr ler-euq nar, khoertav-anr poeq-eu arpoeq khav dzaeq-eu nymr-aq, mirtsaq khoertav aqjeq laer haw ngae aqjeq laer navmuiq-eu khawf, khoerlof-aer maqpoeq ya laer aqdui lavjan tsaev peuq mae, iqnyir deuq de. Teumirnae aqdui dawq-eu heu-aq, nawr ngar taef-aer dawq maqngeur. Aqbawr ghaq nar aqyawf zirjir nar, aqyawf nae dawq-eu khoer-aq aryamq jir-awr nae Miqyaer jawrgar le nga. Aqdui gar jawrluf-eu deuq yawqghaq navluf aqbawr lof-aer Miqyaer nae tsovtaq-euq nymr jawrler nyani gharduq dawqluf nga heu-iq nar. Aer-awq dawqluf-eu lafkhoer uqshoe ngar aer-eu khoerdawq nae gar-eu gartaf taqbi taf-ir lawr aqdui zir. Maqmuiq-eu garma kanr taqbi can-ir lawr, maqmuiq-eu jeq deuqcir aqdui zir taqbi can anr lar lawr. Can anr lar ngaejawr aqdui Miqyaer garma naeq-aer ghawq-ir shaw nar, aqdui zir saeqghawv heu pyav-ir ngaejawr, jir ngaejawr, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq, aqyawf nae tsovtaq-euq shuirnymr shuirnymr lafkhoer aqdui maqjawr ler nya nga lawq. Heu-aq nyiq dawq tiqdawq, smr dawq tiqdawq iqnyir deuq, smr dawq tiqdawq aqjox aer nga aernar, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14-anr bae hawkhof le ngaejawr, tiq nae smr dawq hawkhof le ngaejawr, aqcawq dawq tiqdawq aerkeuv-a lawq. นิเวศของพระบิดาของเรา laer taq-a. Ngaqda-euq nymr laer mawf nga. Ngaqda-euq nymr-aq jawrkhar za mae laer. Teumirnae Miqyaer nae tsovtaq-euq nymr-aq, tsawrhaqzaq nae, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsov-euq nymr lof maqdur ler-a laer. Beugar mae, arnavni beugar laer aer heu-aq, arnavni beugar mae laer aer-eu khoer-aq ngar maqaer, aer tsaev nya nya. Aerkhawf nuidae ni beugar-eu mae laer ngar aer nya mae. Aerkhawf aqjeq mirnae lof-aer nga aernar, aqduimaf Yeqsur Kali nae maeq-eu guiqlanq-anr shardawq-anr ardanq baelar nae, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq aqda-or laer baelar nga. Mq khoertav laer aer-eu khoer, mq khoer hmq-anr aer nga. Miqyaer ngaq-euq, Yeqsur Kali ngaqda nymr jawrkhar za ma laer aer-eu. Aer-awq ni-aq, mq khoertav laer ja ngae aqduimaf yawshar noeq lar, arbar sharnoeq-awr sher. Mq khoertav laer aqduimaf nar mq laer aqgar jav gar aer maqsiq-aer gar, heugar mawrlar-eu, tirgar mqplavawq nae heugar haw aer nga. Nar teu-euq khoertav par jav-a siq laq laer aer mawf nga lawr. Mq khoertav laer aer-eu mirnae, aqduimaf mq laer aer mq nar aqgeu hmq aer-a laer, khoertav nar aqgar laer. Tiqjeq maqjav-aer ngae, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-aq laer aer nga lawr. Lafyaq tov mq-eu khoertav aqgar par ngeuq khar za la laer narhaq lar paq-aer nga lawr. Aer-awq, dawq tov zmq laf mir-aer lafyaq khoertav lafyaq-anr Lafyaq-anr khar shir mae laer za jav nga lawr. Khoertav laer nar tiqgar ngeuq khar maqbar za ngaq Yeqsur Kali. Aerkhawf ni-aq tiqjeq maqnga lawr. Ngaq taf-euq nymr jawrkhar za mae, jawrkhar maqza lawnmr maqza laer aer-awr, nawmaf-anr maqza de laer aer-eu aernaeq laf ma laer aermawf nga Miqyaer aer-eu dawq nar lawr. Aerkhawf gar aer nga aernar, ngaq taf nymr laer aer-eu heu nga aernar, aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf nae khaerlef-eu Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali kharjawr gar aqdui jawr nyani, Miqyaer aer-eu dawq heugar aertaq-euq nar, Yeqsur Kali ghofler-awr jawrduq jawrzar lavsav jir-awr, yawmuiq paq-aer laeqhmq lavsav jir-awr, aqdui jawrgar oe-awr nae aqdui sheuqkhof laf le-awr, aqyawf kharjawr gar aqdui jawrler nyani laer. Khoermirnae, Miqyaer nae tsov-euq nymr, ngaq da-euq nymr laer aermawf-eu arbar mawrlar-eu khoer-aq, armyav tanrsanr yarghaq jawrnya-eu nymr laer aqdui maqaer nya nga. Aerkhawf, jawrduq jawrzar khoer-aq, aqdui maqjawr byan cuir ni huiq-awr, aqdui maqjawr, aqlaf jeq aer-ma, maqjawr daef cuir ni muiq-eu nymr, daeflar-euq maqbaw ni lajawr-eu nymr. Aer-awr nae Miqyaer dawq gar aertaq-euq tiqdawq nar, maqcar maqcar nanr-eu deuq nar, Miqyaer naeq-aer maqjawr ler nya nga. Ngar tiq ghaq aqjox jawr ghaq maqbyav dur ma, dawqcar tiqbymr maqcar nya mir. Heugar aertaq-euq Miqyaer jawrgar jawrler nar, tersar yeuq-aer mqmaq maqbyav zarzir nae mqmaq byav zir keuvni, nan khar dovle-eu, Miqyaer-anr carcar jaceuq jaceuq-aer jawr-eu maqtsaevler nyi za jawr-a laer aertaq-euq mae. Dawqcar maqcar nanr deuq caernaeq-awq maf-awr de. Aerkhawf ni, heu-aq ngar aer-eu dawq-aer de lawr. Yawdoer maqdoer ni Miqyaer-anr carcar jaceuq jir taq byaer laer mawf-eu lawr. Teumirnae iqnyir deuq heugar aertaq-euq nar, yawjeq majeq-aer ngae, ngaq da nymr jawrkhar za mae laer aermawf-eu dawqtsuif, arbar bimawr lar-eu dawqtsuif nar haeq laer aertaq nga. Aqdui dzeurlar ngae Yeqsur Kali-anr maqha geuf-eu khoer-aq, Miqyaer-euq zawq-euq lafkhoer maqjawr-euq mirnae, Miqyaer-euq zawq-euq lafnyir paw-aer jawr-euq Kalizaq armur, Miqyaer-euq zawq-euq lafkhoer paw-aer jawr-euq tsawrhaq mirnae, Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 19 lafkhoer aer-eu, aqduimaf mirtsaq-euq siq khoertav jawr ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bae Miqyaer dawq aernaeq lof, nawmaf arhu ba nar, ngaq-euq zaqlanr maqngeur-a, ngaq-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf nymr-aq ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae, teumirnae lafkhoer jawrlar-euq mae. Aermawf dawqkawq nga laer nar, aqduimaf aqnymr Yeqsur Kali jan-euq tsawrhaq ghawqni arbar daeqdzaq-anr bi hawmawr mawf-eu nga laer nar, heu mirtsaq-euq siq khoertav jawr-eu aryamq heu nga laer nar, aqdui Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawrzar khoergar jawrler-eu aryamq maqtsaq lar-aq siq laer mawf nga. Khoergar jawrler-eu aryamq tsaqlar ngae nar, jawrduq jawrzar par gar aer-eu, aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr saeqghawv heu jir-awr nae, saflar Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nymr bae jawrle gar, jawrzar par anr gar aer nga. Khoerngae jawr, Miqyaer-euq zawq lafkhoer tiqbyan ni, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar shaw-awr nae, heugar ghofler-euq ma laer aermawf-eu dawqkawq mae. Aqjeq mirnae nar, mirtsaq-euq siq khoertav mqmaq maqbyav zarzir zif-eu nymr maqjav, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu zir aqdui maqjav, heugar maqjav, Miqyaer lafkhoer jav taef. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr, Heqbyaer-euq sanqbof 13 yawzaq 14 lafkhoer aertaq-euq, heugar mqmaq maqbyav zarzir zif-eu nymr maqjav. Teumirnae aqdui-euq zir saeqghawv heu heusiq-anr mirtsaq-euq siq khoertav jir ngaejawr, Miqyaer nae laeqhmq taq gar zawq mr nya. Arsaq saqlar-eu Jarlif nyiq deuv gui-awr nae naq-ir ma-aer lawq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 4 lafkhoer, aqlaer boftaq nga. Aqcawq dawq nae gui-a de. เพราะขณะเรายังอยู่ในเต็นท์นี้ เราคร่ำครวญเป็นทุกข์ เพราะเราไม่ปรารถนาที่จะเปลือยเปล่า แต่ปรารถนาที่จะรับการคลุมกายด้วยที่อาศัยจากสวรรค์ของเรา เพื่อชีวิตจะกลืนกลบกายที่ต้องตายนั้น Nyiq deuv tiqdeuv de. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 7 lafkhoer, และผงคืนกลับไปเป็นดินอย่างเดิม และจิตวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้าผู้ประทานให้มานั้น Aqkaq-eu dawq nar haeq laer boftaq nga gar, aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghofkhof ir-awr, aqdui-euq saflar-aq, daef-eu saflar bif-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Aryamq khoeryamq maqkeuvle minav-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer-euq dawq laer taq-euq mae. Teumirnae, heugar aqdui-euq yawzaq oeq lafkhoer jov aertaq nga-aer nar, aqdui-euq mawrdo ghawrmawr heu-aq, mirtsaq-euq saeqghawv heusiq-anr jawrluf ngae heu nga-aer nar, shaq-eu zanq-eu jeq taef-aer za daqluf-eu mae jeq. Aerkhawf ni, aqduimaf tiqnan keuvlar ngae-aq, saeqghawv-anr gar nae ghawq-ir-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq pawtsanr jawrmawf-eu mirnae, aqduimaf yawqghaq navluf dawqdzmr dawqtaef khoer hmq Yeqsur Kali-anr za ghoe-a laer, aqjeq mirnae nar, arsaq saqlar ngae-aq yawqghaq navluf zashir-eu mirnae, aqyawf-anr maqghoe-eu deuq nar, tiqpaw ir, aqyawf-anr ghoe-eu deuq Miqyaer jawrgar le laer, heulof-aer laftanq puq mae laer. Khoer-eu taf aqbawr-euq saflar mae-aer, aqduimaf yawqghaq navluf saflar mae-aer, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zir jir ngae, shiqshaq jir-eu ghawrmawr nar mirtsaq-anr nae bae mirnae mirtsaq-anr ghof-ir-awr, saflar Miqyaer nae baw-anr nae bi daef mirnae, saflar hmq-aq Miqyaer jawrgar ghofler mae laer aqduimaf-anr khoerlof-aer ghaq bifnaeq laf-eu mae lawq. Yawtsaq yawtsar tsar-eu mirnae aqduimaf ghawqmyanr maqjawr nya lawr. Teumirnae aryamq-eu lafkhoer yawnymr nymr laer yawtsov tsov laer heulof-aer ghaq bif-awr nae, aqyuif nyir deuq naeq-aer dawqcawq puq-awr nae heulof-aer geuf ma lawq. Miqyaer yawqghaq navluf khoertav jawr nae bosav luf-eu, heugar yawqha-euq aqda, yawqha gaq-eu aqda, aqdui naeq-aer ghawq-ir ngae jir nuima taq cawv lawr, laqkhaq caer Miqyaer nae jawrgar jawrler dzeur mae laer lawr. Aqjeq mirnae lof-aer nga laer nar, tiqnan aqyawf naeq-aer aqduimaf yawqghaq navluf za dzoer-eu mae laer noeqtmq taq-eu khoer maqza ngae. Nyiq dawq tiqdawq nga laer nar, jan mirtsaq-euq saeqghawv-anr jawr ngae nae aqdui khoergar jawrler nyani, garma zaqcan tsaq nga, bawqtov zatov tsaq nga, nuinoeq nuidur zanoeq tsaq nga, mrshar jeq zamr tsaq nga, ngaeqtmr jeq zamr tsaq nga laer bisiq nya gharduq, smr jeq tiqjeq nga laer nar, yawqha ghaq maqle mawf ni, maqle nya garma tov taef-aer maqloq ni, yawqha jawr-eu, yawqha dawqpae gardzer jawr-eu tsawrhaq jir sheuq-awr nae maqbi le mawf ni, yawdaef daef daef-aer sheuqpyawv-eu jir parjawr nga. Khoerlof jir maqghae ni zadaef nga laer, Miqyaer-euq garma-anr taef-aer ghoe nae yawdaef daef nga laer, aqduimaf-anr khoerlof maeqnaeq laf-eu mae lawq. Yawqha nav khoertav Miqyaer bosav luf nymr guiqlanq tiqpov shar ma lawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aryamq heu lafkhoer ghawqmya pov noeqshaq-awr myavbir dov-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf, ngamaf nawq-euq zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq deuq yawbui han hmq nar, aqbawr heughaq-euq zir arsaq saq-eu maqngeur ya laer janduq taq-euq le. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr arsaq saq-eu naeq-aer, saflar-euq zir ghawrmawr ardanq bae-awr nae, Miqyaer naeq-aer jawrlar dzeur-euq mae laer janduq taq-euq mirnae laqkhaq zawr cae nya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr haiq gar tu jawr yaf-euq aqyawf-euq zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma oeqlaeq-aer keuvni, tiqghaq taef-iq shaqzanq nargawr maqza bi tanqpuq ni, jeqgaq jeqkar mr-eu jeq guiqlanq yawdzanr tsoq ni, siqyoeq nuiyoeq saeq-eu garkawv guiqlanq yawdzanr tsoq ni, zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma zaqsiq tsawrganr dzaw-awr nae siqzaq ganr yo pyeuflar nya ngae keuvni, aqyawf-euq paeq-a zawqjir lafkhoer aqyawf naeq-aer taf-eu zaqhuiq tsawrnyir dov keuvni jawr nae nawr sheuqghae naeqlawq. Khoer-eu taf, heugar jawr-eu puzaq pudae lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf, aqbawr aqyawf-euq daefjeq daefkawv-anr dzawgeuf-awr, zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma-anr dawqmaeq dawqtsov mr-awr, yawqjeq navluf mr maeq dzaq maeq maeq nyani, Aqda Miqyaer-or, aqyawf-euq zawqjir-euq lafkhoer aqcawq-euq maeqshi dzawgeuf-eu jeq khawf bidov lawr laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawr, saqlaq-anr aryamq bikhof naeq ma. Guiqlanq huiqma lawr. Saqlor aqyawf khawf, Miqyaer dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq lof-aer, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq aqyawf khoertav khawf javluf-ur. Nymr pov nar, arsaq saq-ir khawf maqpar javlar mae de. Arlawq, nymr maqghae jirlar mae. Tiqkhaeq yajawr tawq-anr he. Nymrsanr saqyaq-eu gharduq, guiqlanq sharcaw naeq kar-eu. Nymrsanr pyaq-eu gharduq, guiqlanq sharcaw naeq kar-eu aerlawq. Yawqghaq navluf taesar dov-awr sharcaw naeq kar-eu. Aerkhawf, guiqlanq shar ngae arsaq saq-eu, saq-ir-eu gharduq saqlor arjeq aqyawf bishaq ma aerlawq. Teumirnae yawqghaq navluf taesar dov-awr nae shar kar-eu. Aerkhawf heu taef-aer maqbyaer jeq de, nyiq kawv par jav jeq, nyiq kawv. Teumirnae nymr tiqkhaeq yawqgawq-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Taesar dov-awr nae shar ma aerlawq. Mqmaq maqbyav yarzir pyeuf-eu, huiq-eu manr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-anr noeqmuiq ma. Iqnan ngamaf aergar oe-awr nae, shir-eu lafkhoer ya oe-awr nae, laqkhaq caw caer le-euq Aqda Miqyaer-or, aqcawq-anr yamawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yamawr nar, laqkhaq caer-awq, laqkhaq caer caer mae. Noeqshaq-eu jeq-anr yamawr nar, noeqshaq, ya noeqshaq caw mae laer. Teumirnae iqnan aergar, ardov tirmaer-euq aqyawf jir lafkhoer, aqbawr, ardov tirmaer-euq aqda, saqlaq tirpov-eu aqda, Miqyaer nawq nae yurkhof-eu gar ngamaf oe-euq taq-awr, ngamaf ja sawr le ma. Nawq-eu dawqkawq ngamaf maeqnaeq-aer saqlaq khoertav caer-eu jeq bijav lawr. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, taef maqngeur, nymrsanr paeq-aq khawf, tsawrhaq-anr aqbur aqli naeq-aer, oeqpaq oeqma naeq-aer ghawq-ir-eu mirnae, khanqlanr-eu jeq maqya bijav-aer laqkhaq caer-eu jeq khoer-aq, tiqghaq-anr taef-aer jav-eu maqngeur-a laer, yawqghaq navluf siqnya mae. Teumirnae iqnan Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer, ghoernya gaqnya duidui-eu Miqyaer, nawq-eu guiqlanq jaceuq duidui ma. Heugar-anr iqnan yawmuiq guiqlanq saqsaq-eu nymr lafkhoer-anr aqbawr heu aqbawr dov heugar javluf mae. Aqyawf-euq zaqdeuq urdeuq, aqyawf-euq oeqpaq oeqma deuq, yawmyaq ghaq daefle-awr nae mirtsaq tanq-anr khoertav nawq-euq guiqlanq dzanr-ir za ngae tiqjawr, yamawr ngae tiqjawr nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Heugar-euq oeqpaq oeqma zaqdeuq urdeuq yawqghaq nav khoertav guiqlanq dzanr bikeuv-ir lawq. Aqyawfmaf aqgeu jeq yamr-aer shar maqkaq, ghawqle zale maerle sanrle-eu lafkhoer daef yaer dov nyani, nawq-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof shaevdav lafkhoer aqyawfmaf aqgeu khanq-aer irkeuv aqgeu jeq yamr-aer shar maqkaq, nawq-eu guiqlanq caw tae-eu lafkhoer daef nyani gharduq, aqyawfmaf-anr guiqlanq dzanr tiqbyan tiqlof bikeuv ni nae aqyawf aqbawr zir jir-euq baqda mirnae, aqda zir jir-euq baqda mirnae, nuima ghawqcawv cawv-awr ghae-awr, maeqhu paw maqdaef davle nyani ghae lar paq-aer ghae-eu jeq taqbi keuvle lawq. Aerkhawf, aqyawf yawqha aqda, yawqha aqbawr Miqyaer lafkhoer zif-eu lof-aer, yawqghaq navluf Miqyaer lafkhoer zifdan ni daefnya-awr nae, aqcawq gharduq danqdoeq pyeuf-aer aqcawq gharduq gardanr tsoeqni mrnya sharnya-eu zaqdeuq urdeuq pyeuf-a nyani, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf khoertav nawq-eu guiqlanq dzanr tiqbyan tiqlof shaevdav le yawq. Khoertaef maqngeur-eu, ngamaf heugar iqnan yawuiq yabymr lar-awr nae, uqduq tanqzanr yamr lar yawqghaq nav khoertav khawf ni-aq, guiqlanq sharcaw yawqghaq nav khoertav khawf ni-aq, guiqlanq dzanr bikeuv le nae aqyawf yawqghaq navluf laqkhaq caer, yawqghaq navluf sar-euq lafkhoer daef nyani, Zaqmar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer tsafgaq nuishar-euq ma. Aqmeq. Nymrpov jawr nar, guiqlanq nymrsanr pyaq, guiqlanq huiqkhof-eu, guiqlanq huiqkhof-eu dawq ngaeqnaeq laf taef-a. Nymrsanr pyaq-a. Khoerjeq ngaq dov nyiq ghae lar lawr, ngaq dov nyiq ghaq lof lar nar, aqtsu ghae lar nar ngaq-euq saqlaq ma jir ni lar-awr lawr. Zaq iqpaq iqma deuq lawnmr taq dar jawr mir-a par nar lar. Aqdov aqyuif ghaq ghae laf laer. Miqter-eu danqda ghaq jawr-a ter-eu. Tiqpov-aer gaq miqter-eu nawq dar bae khoerjeq kurkhof laf yawr. Lar tsov lar jeq nga. Yawqha nar guiqlanq huiqma de. Zaqsiq tsawrganr-aer jaeq nar tiq ghaq tiqpov dzaw mirnae ngar dawq ja ja paw dawq ngaeq paw paw mawf dzaw mirnae maqngaeq nya nga-awr lawq. Ngaq ha nar yar mr paw dzaw mirnae tiqma micaer baf-aer nae dzaw mirnae yar jav ma. Aerlawq, kharpae jav, lawrbawq yar jav, ceuqli yar jav jeq nar yar mr paw dzaw mirnae aerlawq. Dawq ngaeq paw nar ngaq ha nyir deuq bi dzaw mirnae teu dawq ngaeq nya mae. Aerlawq, aerkhawf ngar nar ba maeqnaq khoer jawr le. Maeqnaq khoer gar peumae sawqlaq khoer tavbov tarkawv nae davler nae lafbuiq pu nar jawr ma. 25 lawq. Ngaq-euq nymr nar gar surle ler dawqpae jav ma. Garma nyiq kaq kaq-anr gar tsawrtaq ma aerlawq. Aqyuif aqnyir ghawqmya taq ngar, irtsaev lar tsaev-eu deuq tawv damqlar nya mae, yaf nya mae de. Ngaq tsawrmyanr nar Cirtuq laer kur le. Arlawq maqpov guq. 57 khof byan ma de. Damqlar nya mae, aqyuif aqnyir yawqghaq nan khaer ir lar-eu khaer irtsaev lar tsaev deuq yawqghaq nan arlawq nar, khoertav maqngeur-eu, ngaq da heu ghofler gar laqkhaq caw caer naeq le-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiq mir-a. Khoertav maqngeur-eu gar caw mr caw shar nya lar-eu deuq yawqghaq navluf guiqlanq huiq mir-a. Ngaq ha maernmr tiqjir ngaeq maqghae nya, dan maqteq nya, maqcaw baf naeq, maqcaw pi nya, maqcaw bi nya, guiqlanq maqbi nya-aer khawf, Aqda Miqyaer nawmaf khoertav guiqlanq bifnaeq taef-a laer ngaq ha tov jan ma de. Khoermirnae guiqlanq huiq mir-a laer aernaeq mawf mir-a yawqghaq nav lawq. Aqyawfmaf ngaeqnya nya ngaq-anr heujeq zaqlanr-awq maqgeuf haw, heujeq ghawq maqmawr haw, myaer jeq yawbui-awq maqir haw mir-aer. Aerkhawf ni-aq, yawqghaq navluf ni saqlaq saqma maqaer, saqlaq saqma jir tsawrmyanr jir mqsiq nya nya, saqlaq saqma deuq-anr khawf yawqghaq nav-awq. Aqyuif aqnyir deuq-anr khawf yawqghaq nav-awq, puqza daeqza-anr khawf yawqghaq nav-awq. Heugar ngaq da-euq shir-euq yawbui-anr mrpir sharpir lar-euq yawqghaq nav guiqlanq bihuiq ma de. Ngaq paeqzaq tiqjeq maqnaeq dov nya, tiqjeq maqdur dov nya-awq, saqlaq saqma deuq gaq uiq-awr nae puqza daeqzaq nae mrpir sharpir naeqlaf-awq, yawqghaq nav guiqlanq bikeuv ma. Ngar nya lawnmr-aq, yawdaef daef heu lawq. Aqcawq tsanq-anr daef mirnae, aqma aqda naeq-aer maqdaef haw, ngaq nyir maf naeq-aer maqdaef haw, ngaqma ngaqda uiqma naeq-aer maqdaef haw-euq khawf ni, aerkhawf ni nuima keuv mir-a. Nganyaf heujeq zaqlanr khawf maqngeur le, guqdawq zaqlanr geuf taq nae jawr le. Tiqnymr maqjawr haw laer tiqpu jir maqjawr haw-aq. Aernae khawf ni aqyuif aqnyir lavmawr-euq khawf yawqghaq nav guiqlanq huiq mir-a. Ngaq ha baqdanae nganyaf baqdanae yamawr-eu maqngeur. Nganyaf nar khoerkhanq-anr oedov nae heulof daef dzoer-awr nae daefle. Ngaq nyir ha-euq baqdanae saqlaq saqma aqyuif aqnyir myavpyawq navmaer lavmawr-eu khawf yawqghaq nav guiqlanq huiq mir-a. Aqyuif aqnyir jir tiq ghaq maqsiq nya nya nga. Aqcawq tsanq-ir hawq nawr aqjeq tsawrjeuq ir taq jawr le laer nar, ngar maqpov ka ir taq jawr ma nar, maqpov aqgeu paw-eu le nar, zaqsanr paw ma laer aer mae laer, heulof-aer aer can taef ma. Yawqghaq nav aqyuif aqnyir khawf ni guiqlanq huiq ma de. Ngar heu nawq paeqzaq aqyuif aqnyir ma laer maqaer lar nar, tiq ghaq-ir maqsiq nya nya. Tiqgar miq-ir haw tiqgar maqcan haw mirnae, yawqghaq nar-euq guiqlanq huiq ma. Maqpar ngaeq nya mir-a, ngar tiqjawr maqanr haw mirnae lawq. Heu nyiq ghaq nar maeqnaq kawv jawr ngaq ardov Cirtuq arlawq. Ngaq naeq-aer shiqkhof yif ghaq aqyawf nar, heu nyiq ghaq nar guiqdawq zaqlanr geuf nga arlawq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir garmanr jawr nae larkeuv deuq ghawqni yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma. Ngaqda ngaq nae cuirsaeq ghawqni guiqlanq huiq mir-a. Maeqbir-awq dawqle mir-a. Yawsaq jir ngar saqdaeq ngar. Ngaqnyir ma tiq ghaq saq ngar lof-a. Aerkhawf ni ngaq nae cuirsaeq ghawqni yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma. Ngar maqngaeq nya-aer khawf ni ngaqnyir ma ngaeq gar taq nae, yawqghaq navluf guiqlanq bihuiq ma. Heu nyiq ghaq nar ngaq ardov aqyuif saqghaq arlawq, ngaq da-anr 10 khof yif la aqyawf ghaq nar Cirmaer arlawq, ngaq ardov nar ngaq tu aqyawfnyaf mae. Jawr nae-euq ngaq da gar aryamq jir ngaq lawr arlawq de. Guiqlanq mir-a ardov deuq ghae, aqda-anr ya cu-eu taef maqngeur, ngaq ha-anr ghae cu ngaq lawr yawnyir ngae ngeur dzaeq yawmyaq pov-eu nae bihuiq lar ngaq lawr. Nar ngaq saqlaq ma, ngaq dawq ngaq lawr. Guiqlanq huiqma arlawq, saqlaq saqma aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq. Yawqghaq navluf nuima keuv gaer yawqnan navluf yawqmir navluf geuf geur lar naeqluf mae arlawq, ircuf yoer lof-aer teumirnae, tsawrhaqzaq heu-aq tsawrhaqzaq guiqlanq heu-aq tsawrhaqzaq nae maqjanr nya arlawq. Aqda Miqyaer maqngeur nar teumirnae, tsawrhaqzaq baqdanae Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yurka le-awr nae, aqduimaf tiq ghaq tirghaq yawshaef byadov nyani gharduq, aqduimaf baqdanae aqcawq yawshaef byadov nyani gharduq laer khawf, aqduimaf-anr aqcawq hawgeuf nyani gharduq laer khawf, aqduimaf da maeq arlawq. Teumirnae, iqnan aqduimaf lafkhoer yawqnan navluf ngaq heugar maqjawr-eu khawf, dawqpae maqjawr-eu khawf, larkeuv naeqlaf deuq khawf guiqlanq biduq ma arlawq. Mircif khawf ghawqmyani lar maeq huiq mirnan khawf, saqlaq khawf lar nae par ghof-ir nga arlawq, ngaq paeq maqlarkeuv nar-aer. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a arlawq, ngaq da-euq yawbui arlawq. Ngaq da nar-aq, aqyawf tsawrmawq mawq le mirnae tiq ghaq nar tiqgar tiqgar laer yabi jawr-a. Ngaq naeq-aer khawf jawr, tov sheuq-a sheuq-a can, tiq ghaq nar ngaq uiq jawrgar ghofler ardanqbae ngae arhu banae ngaq uiq nae jawr-eu mirnae ngaq uiq nar gaq dzaeq-a ngaq da lawr, ngaq da ma lawr. Teumirnae ngaq nae tiqkhaeq jawr, pirpaw par tov bijawr bijawr teugar ghoflar nae shirkhav maeq lawq nyiq pov ja. Teumirnae, aerkhawf ni, tsawrmawq mawq taef-aer yir jir maqngar aqyuif nyir deuq. Yaqguq deuq khawf jir jir mae, paf shuir taef-aer paf gaq gaq maqngar, paf nyoer khawf paf gaq gaq mae lawq. Teumirnae, iqnan keuvni nae yawdaef daef-eu lafkhoer aqduimaf yawqghaq navluf-aer lawq. Yawqha yir yawqha maqsiq nya-eu baqdanae, iqnan hawr ni sawq aqduimaf yir jir-eu maqsiq nya mirnae lawq. yawqghaq navluf yawqha-euq zir-anr yawqha gaq-awr, yawqha-euq saflar aqgar ir le laer aqduimaf noeqdui nae yawdaef daef kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq-anr cawq ma arlawq deuq. Deuq ma de arlawq, nar ngaq saqlaq ma arlawq de. Ngaqda ngaq ardov taer maqgaq jeq-a, ngaq-anr jirgaq jeq-a arlawq. Aqyawf-anr bidzaq-eu laer sheuqjir taef ba khoer ngaq-anr tsawrdov tsawrdov bidzaq mae. Yawnyir nae ngaq-anr jirgaq jeq mae arlawq. Ngaq aryuif maqngaeq lor laer aqgar ir mae ngaq aryuif arlawq. Maqngaeq jir ghaq nar ngaq aryuif nga arlawq. Yawshuif maernmr laer kar nya taef arlawq de. Nar guiqlanq huiqdui dui mir-a sheuq aer lof-aer arlawq, saqlaq ma aer lof-aer tiqnan sar tiqnan lor larluf mae. Saqlaq sar ma arlawq, mircif nar saqlaq aqduimaf-euq par yir sawq-euq lekaq-a arlawq, saqlaq ceuq Miqyaer dawqkawq maeq le. Uqcif nar saqlaq sar mae laer lof-aer caw mr caw shar naeqlaf-euq baqmaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mir-a laer tiqpov par aer ma. Nar gar jawr Kalizaq armur-euq saqlaq arsuf-awq laer, saqlaq arsuf ba nmr-ir ngaq arlawq. Nar saqlaq tir laer saqlaq nyiq ghaq jawr-eu mae. Kalizaq armur nyiq mur jav mirnae arlawq. Kalizaq armur deuq-aer guiqlanq huiqdui dui mir-a nuima ghawrmawr keuv lafkhoer nar ba jawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq mawr ngeur dzaeq arlawq. Zaqguq deuq navmaqtser gar mr gar yamawr-eu mae arlawq de. Teumirnae tsawrshir zawq-anr taeq nar shaqzanq pu dar laer aer-eu mirnae, puzaq nuima gu-anr heulof mrnaeq sharnaeq laf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nar ngamaf-euq Kalizaq armur khoerpov ceuq-eu Kalizaq arlawq. Mawrdo khoergar jav maqbeu lawnmr khawf khoergar jav-awr beu lof-aer ngeur-eu jeq arlawq, caw daeq caw tov caw baf naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqdui dui mir-a. Hawnar gar nae aqduimaf ghaqnaq naq-aer ngae tiqjawr arlawq, yawqghaq nav tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr nae aqduimaf-euq ngaqda-euq ghawrmawr heu taqduq taqza-anr yurtaq ir-awr nae ghof-ir taef-aq arlawq, yawkhav taeq deuq maqngeur nar, khoerbar ghae tiqkawv lof-aer ir taef-aq arlawq, taeq deuq lawq nar nmr maqghae nya nga lawr de. Nar iqnan gar lar-awr nae Miqyaer dawqkawq maeqlar-euq maqaer, aer guiqlanq huiqdui dui mir-a. Teumirnae maqpoeq lawnmr khawf lafsawq tiq hmq binaeq mawfnya laer laeqhmq taq le arlawq. Saqlaq lof arjov tiqpov Miqyaer dawqkawq maeqnaeq lar-eu guiqlanq huiq mir-a arlawq. Saqlaq dawq-aer tiqpov lardov naeqlaf arlawq. Saqlaq li dzer lawq. Uiq-ghaq lof laer tiqpov daef-anr jir nae yaciv lar-anr nae bu. Yawqmirnav hawjawr ma ngar-eu saqlaq-eu ghaq kandov kandov-aer-euq. Baw pyur laq. Aqdui aqnyir ngeur laf nar. Maeqnav khof paw jawr mae laer bisiq nya le. Saqlaq-anr bae, saqlaq-anr bae aer ya bif khawf naeq ma lawr. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiq mir-a de. Nymr pov jawr nar, aqduimaf cardawq tiqbymr car-awr nae naq-ir kar-eu. Cardawq 233-a de. Nar teumirnae cardawq dmr car ghaq nar beu, guiqlanq shar-eu arsaq saq-eu, saqlor arjov-eu, arlawq, uqtav nae jaq-eu gharduq-aer yashar-anr nga arlawq. Nymr 233 mawr nar, aqduimaf tiqkawv-aer jaceuq kar-eu. Shaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Nymrshawq aryamq lafkhoer, mirtsaq parsanr tu lafkhoer larkeuv taq-awr, ngamaf yawdui dui luf ma. Ngamaf zawr gaq-eu ngaq ha-euq aqbawr, mirtsaq-euq siq khoertav daefzir jir-awr, saflar nanr jawrgar ghoflar jawr dzeur mae laer jan-eu ma. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae, lavdzaw geuf-eu iqnan aryamq heu lafkhoer, ngamaf yawqghaq navluf zir, mirtsaq-euq siq khoertav saeqghawv lof-aer daefluf ngae jawr, yawqha-euq zir gharduq yawqha jawrzar nanr jawrgar zanya ni, zalaeq hmq-eu garma Yeqsur Kali-anr ghoe-eu taef-aer danr-eu mae laer janduq taq-euq lof-aer daefcaw nyani cawba naeqlaf siq. Guiqlanq ma, ngamaf-euq aqbawr-euq zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma tiqghaq tiqgar jawr, aqgeu jeq zaqmr dzaq zakhawf dawr-eu maqkaq, siqyoeq ni yoeq saeq-eu maqaer, jeqgaq jeqka mr-eu maqaer, aqgeu jeq par zaqmr dzaq khawf dawr-eu lawr khawf, guiqlanq yawdzanr nawq-anr nae oe-euq 30 bymr, 60 bymr tiq ghaq byan ni, aqbawr aqyawf-euq zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma-anr bae guiqlanq yawdzanr bi keuvle lawq. Khoernar maqtser, aqbawr aqyawf-euq zaqyo smr ghaq lafkhoer, aqnyir ghaq, Miqyaer nawq-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrmyanr pi-awr nae, ngaq ha nae tiqkawv lof-aer gar mr cawq pyeuf-eu lafkhoer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae mrluf sharluf mae. Aqyawf-euq zawqjir lafkhoer, Leqbir-eu tsawrjeuq lof-aer mrluf gar, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr maqza ngaer ni, nawr nuima tsaq narkhanr shir lof-aer bi tsoq le lawq. Khoernar maqtser, Kalizaq armur heumur lafkhoer jawr-eu aqyuif aqtsu, kurdae aqyuif aqtsu, mirkhanq sanqpaq khawf nae haw aqyuif aqtsu, yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr tiqkawv lof-aer zanya ni, kur-eu tsanr lafkhoer guiqlanq yawdzanr bi keuvle lawq. Khoernar maqtser, yawbui heu lafkhoer tafler-awr nae, iqsanr peuq-aq nae, narhaq byawr, narhaq byawr dzaq-eu gharduq, yamq lavsav-awr nae anq dzardzaq ghae taq-euq yawqjeq navluf, ngamaf zadzaq ngae jawr, mawrdo ghaq yawshuif yawmuiq zani, shiqshaq yawshuif yawmuiq zani dawqmaeq ghae naeqlaf siq. Heu taef maqloq ni, heugar anq dzardzaq ghae naeqlaf-eu aqyuif aqnyir, aqghoe zaq-aer maernmr tsawrcawq deuq, siqyaer bawgawq mawqcawq deuq, aqmanr dmrma-euq ghaqzawr aqmui yawqghaq navluf khoertav guiqlanq dzanr bi keuvle lawq. Mirtsaq khoertav-euq seqleq khanqsaer yawshaef dawqtawvluf maqaer, mq khoertav-euq seqleq khanqsaer yawshaef dawqtawvluf maqaer, Miqyaer nawq-euq tiq ghaq taef-aer bipyeuf lawr. Ngamaf-euq ghanrcae lawnmr-aq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq, maqtsaevler nyi aqmyanluf ngamaf-euq ghanrcae bijav lawr laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Jaq-eu gharduq laeqhmq-awq le. Heugar lafkhoer paw-aer tiqjeq sar-anr le jeq nga lawq.